Buena gente, sean ustedes bienvenidos, soy Antonino Cejillo y les traigo otro unboxing. Como es de costumbre, desde China y por AliExpress nos llega este paquetito que viene muy apretado. Vamos a abrirlo por aquí. Ahí está, alto spoiler. Claro que sí, es un teclado de la marca Skylong. 60%, lo cual nos dice que tiene muy pocas teclas. 61 teclas. Es el SK61. Se siente muy pesado. Wow. Primera vez que tengo un teclado tan pro. Bien holográfico, dice la marca y dice Made in China. Vamos a abrirlo. Cerrar esto para no causar accidente y vamos. Oh, qué hermoso. ¿Qué es lo que viene? Su extractor de keycaps y de switch. Ahí está. Su respectivo manual. SK61. USB, este no es Bluetooth. Solamente por un USB y RGB. Bien, léanse el manual porque aquí vienen todos los comandos. Ya que al ser 60% solamente tiene 61 teclas. Oh, qué nervio. Bueno, ahí. Ah, mira, aquí vienen las cositas. Bolsita. Bolsita. Cable. Y cajita. Oh, muy pesado. Pareciera que fuera de metal. Pero es de plástico. Vamos a dejarlo por aquí por mientras y empezamos por la cajita. Ah, mira, vienen extractores. El extractor de keycaps y de switch. Creo que este extractor es el que daña las keycaps y es mejor ocupar este. Ahí vamos a ver. Buen detalle que tengan las dos. A ver, la bolsita número 1. Vienen keycaps. Ah, estas son las keycaps que son compatibles con los teclados, los MacBook. Dice control. Opciones. Option. Y control. Para cambiárselo. Es que usamos Mac o como están las de Windows.
Y bolsita número 2, creo que también viene lo mismo. Las keycaps. Y sí. Las keycaps son de modelo XDA a todo esto. Y son hechas de PBT. Y listo. De aquí viene el cable. Típico. USB tipo a USB tipo C. Con un cable más o menos rígido y trenzado. Óptima calidad. Aquí viene el teclado, que viene en su bolsita. Aquí podemos ver que no tiene las típicas patitas, sino que el modelo del teclado es inclinado y con su respectiva antideslizante. Oh, qué rico. Muy rico el tacto y al oído, mire. Viene con switch Gateron y red. Estos son los switch ópticos. Que se escuchan bastante bien. Bueno, si te gustó, dale like, suscríbete, comenta. Y nos vemos en el siguiente unboxing. Ah, espera, alto. Mira, vamos a ver algo. A ver si la podemos sacar. Este va como material extra. No, muy bien. Vamos a probar las comunes, a ver si es verdad que se rayan o no. Y ahí está. No, ningún problema. Todo muy bien. Ahí podemos ver los switch. Que aunque parecen brown, son red. Es un red más oscuro, pero típico de los switch Gateron. Ahora sí, me despido. Chao, espero que te haya gustado. Nos vemos.